Kondisi partinya sangat rapi ya. Setelah sampai ke Batam mungkin ada penyok sedikit, sepertinya tidak mempengaruhi isi dalamnya. Kita menggunakan gunting saja untuk proses unboxingnya. Nah, ini dia. Ini adalah motornya. Kebetulan ini motor merek Mesin 100 PSI. Mungkin merek-merek yang lain sama ya. Ini adalah selang input, adaptor, selang outputnya, steamnya, dan tempat untuk steam sudah habis. Nah, inilah semua komponen-komponen dari motor pembersih AC atau pembersih motor. Bisa dimantapkan juga untuk pembersih mobil. Ini selang out inputnya ini lebih kurang 2 meter. Ini untuk gunnya sangat mudah sekali untuk diassembly, tinggal dipasangkan saja selang output. Nah, ini penjepit selangnya. Selang outputnya lebih kurang 8 meter. Oke, sudah komplit semua. Mari kita assembly. Pertama adalah pemasangan untuk motor ke soket yang nantinya akan dipasangkan ke adaptor ya. Jangan terbalik. Warna hijau itu adalah grounding dan warna merah untuk api. Selanjutnya pemasangan handle dari gun spray, cukup diputar searah jarum jam, dan pemasangan untuk input dari selang. Tambahkan seal tape agar tidak mencegah kebocoran. Cukupnya saja, jika terlalu banyak nanti susah untuk fittingnya ya. Nah, cukup juga diputar searah jarum jam. Nah, dikencangkan menggunakan kunci 14 sampai tidak bisa diputar lagi. Selanjutnya juga untuk input selang, jangan lupa untuk melepas tutup dari input. Itu merupakan karet berwarna kuning. Kita tambahkan juga seal tape, sama fungsinya adalah untuk mencegah kebocoran air. Cukupnya saja, jangan sampai menutupi lubang dari input. Kencangkan dari input tersebut menggunakan
kunci 22. Oke, selesai. Tinggal memasukkan selang output ke lubang sudah kencang, dan satu selangnya lagi ke gunnya. Ikan juga dia sudah kencang, tidak menggunakan baut ya. Terus selang input air ke satu sisi lagi dari motor. Ini agak ketat ya, memang sudah didesain untuk mencegah kebocoran. Pelan-pelan saja, tidak ada alat tambahan, hanya memasukkan selang ke input motor. Oke, sudah selesai untuk assembly spamnya. Nah, ini adalah after assembly ya, kita mau testing. Ini motornya, ini adaptor yang sudah di, dan ini hasil dari